We have sinned against those in the care of the state, including the children, the mentally ill, the elderly. Welcome back again. It's your girl, Atafa the Press. Well, mi people, I'm back again with another video, mi people. Mi people, unu know seh when mi come out, yuh know, mi come with the real news, yuh know. Real, real news round here. So guess what mi want unu fi do? Mi want unu press like, mi want unu share, mi want unu subscribe, and mi want unu press the notification bell and click all. Alright? Tell a friend to tell a friend about Atafa the Press. Welcome back to my lovely viewers and subscribers. Wagwan, wagwan. Mi people, mi want unu tek in the video clip here with Mark Golding. And as mi seh inna the last video, mi people, mi seh, since as the civilians dem, since as the police and the soldier and everybody nah come together fi overthrow Andrew Holness, PNP haffi tek over. Mi see some people a talk, a comment, and some people a talk off dem mouth, seh dem nuh see PNP a do nothing and stuff like that, and Andrew a do good. Andrew nah do no good. Weh Andrew a do? All Andrew do is tearing down Jamaica. Andrew is not doing nothing good for the country. Unu nuh see? It come like unu blind. Unu nuh see? It look like unu nuh see wah a gwaan. It look like unu want mi fi refresh unu memory. Unu nuh see wah a gwaan. Unu really nuh see wah a gwaan weh Andrew Holness a do. Andrew Holness, alright, look at this. Andrew Holness seh him a go build road. Him a go build high road. Him build the road, and then him seh the people dem only, Jamaican people that pay tax, only can drive pon it till December. And then yuh have everybody a scream out and excited like a something good Andrew Holness a do. Andrew Holness don't do nothing fi Jamaica. Nothing. Nothing at all him nuh do fi Jamaica. He's just tearing down Jamaican people. That's all he's doing. He's not helping us. Andrew is not helping us none at all. And it's like unu see it right in front of unu eye every single day. Unu see the things that Andrew Holness doing. And unu still a come a run off unu mouth about Andrew a do well. Andrew not doing well. Mi people, unu just tek in the clip here. Oppression for 100 years. We decriminalize ganja, so no one can be arrested or charged for a draw of weed or a spliff. PNP did that. So, unu hear that? Who knows, knows, because it seems like unu want mi fi come back and drag unu memory. Alright, tek in the video here. Eternal Father, I come acknowledging that we have sinned against the people of Jamaica. Alright, mi people, unu hear weh Andrew Holness seh a while ago? Unu hear weh him seh? A drag mi a drag back unu memory. Drag mi a drag back unu memory, because nuff a unu just come out and a run off unu mouth. Listen to this. We have sinned against our fellow man. We have sinned against our family members and relatives. We have sinned against our neighbors, strangers and visitors. We have sinned against the children, the youth and the unborn. We have sinned against the poor and the weak and the elderly and the sick. So, unu hear weh him seh. So this video is for all the people dem weh seh dem never hear Andrew Holness prior. Unu watch, watch and see with unu kolo kolo eye. Because when time people come out and a tell unu the truth, unu don't like hear the truth. Him nuh done it, yuh know, him just a start. We have sinned against the free and the imprisoned. We have sinned against those in the care of the state, including the children, the mentally ill, the elderly, the prisoners, and others. We repent, O God, of all our sins committed against these and all persons, local and international, in the name of Jesus Christ of Nazareth. So, mi people, unu tell mi bout da prayer here. Unu hear him seh bout him a repent and all this rubbish, mi people, this man always a mek mockery a God. This man, Andrew Holness, is not a good man, is not a good leader, and him time up. Time come fi him step down. I come on behalf of all the political leaders, government and opposition. Mi people, unu see how Andrew Holness love call up Mark Golding name? Everything him a do, him always a try fi steer di people dem away. Him seh him a do prayer and a call up bout opposition leaders. Listen, unu listen to da man ya, man. Da man ya is not a good man. I come on behalf of the Parliament of Jamaica, all the cabinet members, all the senators, the legislature, all members of the judiciary and the penal system, and members of the security forces, oh Lord. I come on behalf of all institutions, individuals and groups throughout Jamaica represented in the civil governance system, along with their administrations, managers, staff, membership and followers. I come acknowledging that we have sinned against you. We have sinned against our people, and we repent, and we ask for forgiveness, mercy, and cleansing in Jesus' name. Hear our prayer and forgive us of all sins in Jesus' name. Lord, I come to you on behalf of every Jamaican here in Half Way Tree Square, every Jamaican throughout the land, and every Jamaican in the diaspora. So, to all a di people dem, all a Andrew Holness supporters weh gwaan like dem never hear Andrew Holness forgiveness prayer, mi mek sure seh mi draw it back up. Alright, so unu can hear dat. Mi people, this is the whole reason why mi seh Andrew is not a good person. He knows what he did wrong. Him know weh him and him party do, mi people. Unu don't mek Andrew Holness fool unu. Time come fi Andrew leave his post. As mi seh, mi people, and mi a go seh it again, since as di people dem a Jamaica, di police and di army don't want to overthrow Andrew Holness, somebody haffi step in. Somebody haffi step in. Alright, mi people? Unu mek sure seh unu like up di video, share it out, and subscribe to my channel. And if you're new to my channel, mi people, well, and big up unu nice clean self. I'm out.